Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, biz sizlerge dünyada ve Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında haber etemiz. Bugün mayısnıñ on beşi, bazarertesi künü. Ukraina paytahtında Yevrovideniye 2017 yarışı soñuna yetti. Mayısnıñ on üçünde halqara yarışnıñ büyük finalı keçirildi. Avropa jürisi ve seyircilerni özüne sevdirgen Portugaliya temsilcisi Salvador Sobral oldı. Onıñ Amar pelos dois, Eki insan içün sevmek yırı 758 baanı qazanğan. Uzun vaqıt devamında yarışta italyan Françesko Gabbani üstün çıqa edi, amma finalnıñ arfesinde bukmekerler ğalebeni Portugaliya temsilcisi qazanacağını tahmin etti. Avropa Yevrovideniye 2017 yır yarışınıñ sanası ve ekranlar ögünde qatıp qala. Rey berüv yolaqları qapatılğan. İştirakçilerniñ qutuçıqlarına baalar tüşmege başlay. Çoqmillionlı publika ve jüri azalarına özüne Portugaliya temsilcisi Salvador Sobral sevdirdi. Qıtağa öz Amar pelos dois, Eki insan içün sevmek, yırınen begenildi. It's amazing, but. Şaşılacaq bir şey, amma, doğrusı, ğalebe qazanğanımnı başta añlamadım. Taqımımızdan biri ğalebe menimki olğanını aytqanından soñ tek añladım. Elbette ki, ğalebe, ğalebedir. Amma ondan soñ yaşayışqa devam etmek kerek. Endi planlarımda Portugaliya boyunca yaz gastrollerge çıqmaq. Millionlarca insanğa hoş kelgen yırnı Salvadornıñ tatası Luiza Sobral yazdı. O, yarışnıñ eñ eyi yırınıñ müellifi olaraq Bestekârlar mukâfatını elde etti. Antes de ti só existi cansada e sem nada para dar. Mahsus effektler ve şou yerinde Salvador yarışqa samimiylik ve cazibesini ketirdi. Seyircilerniñ begengen şeyi budır, deyler Portugaliyadan kelgen mühlisleri. The song is about a guy that. Sevgilisinden ayırılğan, amma oña keri qaytıp kelmege rica etken oğlan aqqında yır. Çünki bir-birini qaytarmaq içün duyğuları yeterlidir. Atta o onı sevmese bile, oğlannıñ sevgisi ekisi içün yeter, dey yigit. Pek duyğulı, küçlü yır ve er keske ait ola bile. Yarış finalında 26 memleket iştirak etti. Yır yarışnıñ birinci beşligine Portugaliya, Bulğaristan, Moldova, Belçika, İsveçiya kirdi. O, Torvald ukrain taqımı 36 baanı qazanıp, yigirmi altıncı olğan. Kiyev Yevrovideniyenı endi ekinci sefer qabul etti. Birinci kere yarış Ruslananıñ ğalebesinden soñ 2005 senesi Kiyevde keçirilgen edi. Kiyevde Yevrovideniye yarışı qusursız keçti. Bu Yevrovideniye yır yarışınıñ reberi Yan Ola Sandnıñ qıymet kesüvidir. Qayd etkeni kibi, er yıl teşkilâtçılarğa nasıldır bir şikâyetler bar edi, amma Ukraina mecburiyetlerini güzel seviyede eda etip oldı. Ukraina prezidentinen körüşüvi vaqtında Yevrovideniye temsilcileri Kiyevde keçirilgen yarış bir sıra çağıruv ve telüke olğanına baqmadan, şu sırada havfsızlıq saasında, pek muvafaq teleşoularından biri oldı. Poroşenko ise Kiyevge kelgen çetel musafirleriniñ tedbirini begengenine ümütini bildirdi ve er kesni Kiyevge bir yıldan soñ Çempionlar Ligasınıñ finalına davet etti. Er yıl teşkilâtçılarğa nasıldır bir tazır, şikâyetler ola, ya naqliyat, ya mantıq, havfsızlıq ya da başqa bir mulâazlar. Amma Kiyevde Yevrovideniye yarışı qusursız keçti. Problemlerimiz yoq edi. Ukrain tarafı er şeyni yüksek seviyede azırladı. And the fact that Jurnalistler, iştirakçi ve mühlisler Kiyevniñ musafirçiligini duysın ve oñaytlı şaraitlerde bulunsın dep, büyük bir işniñ yapılğanı bellidir. Bu tek dizayn ve nasıldır bir icadiy qararlarnıñ meselesi degil de, iştirakçi ve musafirler içün havfsızlıq teminlevniñ meseleleridir. Er şeyni yüksek seviyede yapıp olğanımızdan pek memnunım. Bunıñ sayesinde musafirlerimiz özüni oñaytlı şaraitlerde is etti. Ukrainanıñ müsbet imidji üzerinde biñlernen insan çalıştı. Menimce, bunı becerdik. Qırım kene Ukrainağa qaytacaq. Bu sözlerinen Ukraina haber siyaseti naziri Yuriy Stets Mıkola Semenanı doğğan künü ile hayırladı. Yaqınları jurnalist 68 yaşını toldurdı. Nazirniñ degeni kibi, işğalci tarafından iç bir taqip ve qorquzuv ukrainliniñ ruhunı bozamaz. Hatırlatam, işğal etilgen Qırımda Aqmescit mahkemesi fevral ayından Mıkola Semenanıñ işini ögrene. Rusiye nezareti altında olğan yarımada akimiyeti onı separatizmge çağıruvlarında qabaatlay. Onı 5 yılğa apiske ala bileler. Semenanıñ özü ise qabaatlarnı tanımay. Añlatqanı kibi, millionlarca insan kibi munaqaşalarda iştirak etken edi. Evel Semenanıñ taqdiri boyunca öz qasevetini OBSE, Halqara ve Avropa jurnalistleri federatsiyası ve uquq qoruyıcılar bildirgen edi. Ukraina ordusında resmiy şekilde arbiy papazlar peyda oldı. Bu er bir arbiy bölük ve qısımlarda peyda olacaq yañı vazifedir. Mudafaa nazirliginde bildirilgeni kibi, er bir brigadada dört papaz çalışacaq. Arbiy papazlarnı Lvivde Sagaydaçnıy adına yer ordularınıñ milliy akademiyası negizinde azırlaylar. Kurs da fevral ayında başlandı. O vaqıt oquvdan 24 çeşit mezepke ait papaz keçti. Arbiy papazlar işiniñ meselesi ve çetel tecribesini ögrendi. Lektsiyalarnı Kanada papazlarınıñ qırallıq hızmetiniñ temsilcileri oquğan edi. Gulagda Norilsk isyanı yetekçilerinden biri ukrainli Yevgeniy Gritsak vefat etti. 91 yaşında edi. OUN yaşlar teşkilâtınıñ azasını 49 senesi tutıp alğan ve 25 yıllıq apis cezasına mahküm etken ediler. Gulagda Gritsak 40-tan ziyade ahlâq cezasını alğan edi. Çünki lagerniñ memuriyetine ep qarşı çıqa edi. 53 senesi Norilsk kontslageriniñ siyasiy mabüsleri isyanıñ yetekçilerinden biri oldı. Stalinniñ ölüminden soñ birinci ve eñ kütleviy isyan olğan edi. O vaqıt bir 50 biñ mabüs mesken zonağa qaytmağa istemegen edi. Prezident Petro Poroşenko onı qorqu bilmegen yetekçi olaraq adladı ve serbestlik ve irade oğrunda küreşniñ nümünesini iç bir vaqıt unutmamağa vade etti. Bugün Dünya Halqara Aile Kününi qayd ete. Onı 1993 senesi BMT Baş Assambleyası belgiledi. Bu kün aile problemlerine diqqat celp etmek ve içtimaiy, iqtisadiy ve doğuv ketişatlarınıñ meselelerini kötermek kerektir. BMT aileni cemiyetniñ esas qısmı olaraq tanıy. Bir aileniñ aqları bozulsa, bütün memleketke telüke yaratıla. Ve aksine qorantalar ne derecede qaviy olsa, bereketniñ de seviyesi o qadar yüksek ola. Cenkâverler kene Donbassta OBSE nezaretçileriniñ işine keder ete. Mahsus nezaret eyyetiniñ esabatına köre, Donetsk Halq Cumhuriyeti dep adlandırılğan teşkilâtta işğal etilgen territoriyalarğa nezaretçilerge kirişini yasaq etmege avale etile. Bu emirniñ kopiyasını OBSE hadimlerine nezaret ve idare etüv boyunca umumiy merkezde bergenler. Vesiqağa köre, evelden uyğunlaştırılmağan marşrutlar boyunca areket etken eyyet azalarını toqtatmaq kerek. Bunıñ ile cenkâverler suallerge cevap bermemek ve muzakerelerde iştirak etmemek kerektir. Ahtem Çiygoznıñ işi boyunca Refat Çubarov şaat olacaq. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi işğal etilgen Qırımnıñ yuqarı mahkemesinde şaat olmağa razılığını bildirdi. Çiygoz adliyecisiniñ ricası boyunca bu künleri Çubarov razılığı aqqında arizasını yazacaq. Rusiye qanuniyetine köre onı Skype vastası ile soraştıra bileler. Rusiye akimiyeti Ahtem Çiygoznı 2016 senesi Qırım parlamenti yanında kütleviy tertipsizliklerde iştirak etkenine qabaatlay. Ukrainada narazılıq numayışlarında teşebbüsçilerinden biriniñ adını ayttı. Bu Naş Dak firqasınıñ yetekçisi Nikolay Dulskiydir. Şimdi Moskvada saqlanıla. Lutskte Poloniya elçihanesine ateş açılğanına alâqası bar. Bunıñ ile Lviv Rava Russkaya yolunıñ qapatıluvına. Onıñ reberligi altında cinayetçiler Rovno vilâyet radasını blok etmek içün insanlarnı toplamağa areket etken edi. Yerli oquv yurtlarınıñ talebelerini celp etip, olarğa 200 grivna bermege vade etken ediler. 4000 dollarnı numayışqa sabıq baş nazir Nikolay Azarov bergen edi, dey Gritsak. Avropa Birligi Donbassta vaziyetniñ beterleşmesi sebebinden Rusiyege basqını devam etmek zaruriyetine qol tuta. Avropa Birligi memleketleriniñ tış işler naziri Moskvağa basqını arttırmaq içün imkânlarnı muzakere etti. Bunı Ukraina tış işler naziri Pavlo Klimkin bildire. Aytqanı kibi, bulunğanlar sanktsiyalarnı uzattırmaq ğayesine qol tuttı. İşğal etilgen Donbassta Rusiye areketlerine, şu sırada yaqında adiy vatandaşlarınıñ vefat etkenine ileride olacaq cevap muzakere etildi. Bundan da ğayrı, Avropa Birliginiñ tış işler nazirleri Klimkinge aytqanı kibi, şu künleri assotsiatsiya aqqında añlaşma amelge keçirilecek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. UATV ile oluñız. Körüşkence!